de pronto. Buenos días, obstetra. Hoy día vamos a hacer su control de una gestante. Primero lo que observaremos es lo que es su... Para hallar la altura uterina, lo medimos desde el borde superior de la sínfisis del pubis, que es el hueso en la parte baja del abdomen, hasta hallar en lo que es el fondo del útero, que es la parte más alta del útero, usando lo que es nuestra cinta. Nuestra gestante tiene 35 semanas con 4 séptimos. Su altura uterina es de 33 centímetros. Ahora le realizaremos lo que es la maniobra de Leopold, palpando para arriba para encontrar lo que es el fondo uterino. La primera maniobra se llama situación. Palpamos y encontramos el fondo uterino. Entramos a lo que es la segunda maniobra, que es posición. Buscamos lo que es el dorso, si bien está a izquierda o bien está a derecha. ¿Cómo vamos a ubicar esto? Viendo lo que es la columna del feto. Donde encontremos duro, vamos a ver si está ahí lo que es la columna, y si encontramos unas partes duras y un poco blandas, encontraremos lo que son sus extremidades, que pueden ser su manito o su pie. Palpamos. La paciente, el dorso se encuentra dorso izquierdo. Ahora entramos en lo que es la presentación, donde que vamos a observar si el bebito es cefálico o podálico. ¿Cómo hacemos con esto? Agarramos con una mano en la parte de abajo, vamos a tener que ubicar lo que es la cabecita. Si es duro es cefálico. En cambio, si es suavecito, eso sería lo que es la nalga, que sería podálico. En este caso encontramos algo redondo y es cefálico, que es la cabecita que está dura. En la cuarta maniobra, que es el grado de En encajamiento, esta maniobra determina el grado de encajamiento del feto y su actitud fetal, si está en flexión o... Encontramos que nuestra gestante, desde la rodilla hasta los pies, se encuentra edematizado, en lo que vamos a observar que están hinchados sus pies. Ahora escucharemos, como ubicamos que el dorso está en izquierda, vamos a escuchar con el Pinner los latidos fetales del bebé. Ahora realizaremos como actualmente se hace, que es con el Doppler. Si nuestro establecimiento tiene Doppler, utilizaremos esto para ubicar lo que son sus latidos fetales del bebé. Ay, ahora suena fuerte, ahora sí. Acá encontramos que sí, está correcto, su dorso se encuentra en el lado izquierdo de la madre. Bueno, eso sería todo. Gracias.